Ekkán buzí soó, aziya biínna uggúa manúice bóut cúndor gorí eré bere de asé, kelas foijjé fán gorí gorí hotá hoódde dahá zar. Ar sár mazé de asé zibá uggúa manúic gólai diyé, hoódde jogurafi no zane, kessú no zane, héen uggúa manúic uggúare de asé diyé. Eén teén hoiyére hodún hotábattára hoóra. Toi baade ítarattú 200 códdiya, 500 códdiya, iín ókkol tinnúa sairgúa giya, iín de asé, tará tin sair gurúfe usíre aái no fare, añára ki LNG mariyére de asé giya goijjí dé. Ei cé hodún hoóra, no buzó? Ó báiyain, galbazi hotodin goríba? Hítara fare ne no fare, hítara gorér ne no gorér, híyan de asé forman asé, tuáñttu asé né? Hoódde ítattu asé né endilla? Mogór fuain dóri aní, engorí kuñir mare fán mariyére, thalai eriyére, fotó gorí, duniyaire deháiye dé, hí Ruáingaye yó deikké. E benar dóriyére, sóbi mariyére, duniyaire deháiye dé, yían Ruáingaye yó deikké. Ene? Tarfore de asé maik diyére tará, mendhaim maziyére, waz goríyére de asé tará, decór bútore ki gorí giya banaiyé dé, yían ehóno asé, ín forman. Maik baza, idor nuwas fori, héng goríyére de asé, ki goijjé dé yían? Mendhaim banaiyére de asé, endilla, Amir sáfor giya alada gorí rakí, héng goríyére tará ki gorédde, bácon dedde yían. Tuñí faijjó né honó? Kessú no zano dé, zano dé íte. Edún ossoro iín kusaiyére iín Ruáingar hóka, iín Ruáingar hóka en hoiyére. Giyaye Háled Cáfe dahádde híin, tuñí faijjó né? LNG mariyére, tuáñra ítarattú, duz zade gulá hodún loiyére iín kessú gorí no fare, hodún mari sur gorí de aiyé, héng hoiyó de íba iya. Iín tuñí dahái faijjó né? Ó galbazi, iín tuñí faijjó? Iín tuñí dahái faijjó né endilla? Héçe zon, baade asé 47 gan ókkol híin, Mogóttu faiyé dé híin, engorí tara bandiyóre amma aijjé dé híin, iín tuñí faijjó né? Dahái. Galbazi kiyólla goríballa bóli ere de asé, cúndor gorí. Eén kiyólla zano tuáñra? Manúicor foicá hái, ya tuáñra fuzi fúçaiyó dé, maincé fali dibo hoi fúçaiyó dé niki? Sóuwa nouwa biyá goijjó dé? Há? Maincé fali diballa acá gorí ere? Biyá goijjó dé bála no? Damic ókkol, galbazi kiyólla goró? Ekká de báiyain, derir góthona. Añár bái dhoóñr gua, honó ottót mazé zalot talot no za. Añára eçe ilis zalaicíl dua, honó ottót zalot talot no za. Baade tará de asé eçe añára Hoóñijja bil hoóde ekkán zaga asé, héçe ek bosór notun zal goijjé. Ilis zal, ilis zal. Derir hotá iín. Tarfore de asé eçe tará tinzon niki, tinzon falla. Ebbe honó ottót mazé zal keéngorí mari din saitó dóddo no za. Tarfore de asé ar di ekzon ekka ekka giyé, ó mazi dibo óiye, íte hotodin giyé. Zalot za, Bana firi aiyé. Zettót firi aiyé, aibar cómot tulí di botbodai botbodai aibó. Hoóde nuwa manúic hodún ki zal faitó, kissú no fa, ki goittám, nuwa manúic kissú no zane. Eén goré de eçé, añár bái dhoóñr báiye, iín fúnti fúnti ar mone no hoór. Ar ek din keén goijjé, zalot asórottú mazé zuwai goré, eçé keén goijjé ar ek din. Ó báiyain, itará beggún, gour ókkol beggún giyé, uite mazí de wa, híte no za. Te añár bái dhoóñr guattú de asé ekkán, añár bái dhoóñr gua ekkán zitalu mikká manúic. Íte hoódde lo, zaiyói. Héen hoói, súano gongói dóri no zane. E hátkana cíkke de. Uta dehá dehá dikké de wa. Baade asé hoódde zaiyói. Héen hoói, geiyói. Zaiyére, gorottú neeli mogor. Hoddúrani zaiyére zal mari diyé. Zal mari diyére ar eén Allar hókum. E háiccanda ar de russanda ilim mas. Ín balti balti de furai giyói. Baade itará binna zal tani saádde eçe gula tula furai kiccú nai. Bori giyói de. Allar hókum ere, doiya to Allah. Ó mare, añár bái dhoóñr gua ekkán haru mikká mu accíl. Dutiyó ór gil tará zeto zon accíl eto zon, sák gorí kúli fili bañcor mazé bazi diyé. Bañcor agat. Hétturuti bouta di aiccí diri. Aiccí aiyére hoódde, nuwa maincé manna. Ítarar bodaiye dhor dhorar dóiye nikka nosár ítara. Hoódde nuwa maincé, nuwa manúic de manna fa bóli hoór. Fane na fada háilam diya. Iyó, nosíle de íte. Duniyaire dahádde no ne. Nozane de íte. Nuwa manúic íte kessú nozane, jogurafi nozane, mura rasta nosine. Tui sinot de no ni? Tuainga hárattú honikka zai no farot de. Há? 40 bosór, 50 bosór háili de. Tui to uçé eçiya citizen loiya manúic. Tui kiyór fati goródde re? Há? Bormacor fuain ókkol manúicor laif loiyére de asé ga, dhulainna bazi kelor. Maincór laif loi, manúicor laif loiyére de asé ga, beçuwa kelor de kiyólla? Há? Mobailor kuna tibi dóri dóri ere ki hotá hoitó aiccós de? Ama hé, keén hotá ya? Hé? Galor bari kebbare osómbob beci. Tui hítara maik diyére, sóba goríyere, ide kurbani dahár de engori honnót dahái faijjó. Ín forman. Bonduk edún faiyére, gari mari, noóile sur gorí ainné deri. Engori daháiyére foto, foto mari dahár dua duniyaire. Hí forman, Mogore mariyére engori thalaiyére ya. Oçá hottú demand dóri roi dua. Ín forman. Tui endilla dahái faijjós no forman? Há? Tor forman ekkán asé. ARSA goribi né hoiyére mattú loi baijjáli de híyan. ARSA ar goribi né hoiyére bora fuar ma mala maijjili de híyan. Ar ziri fuainot zaiyére moijjoggo de híyan. Ei híyan bade ar kessú nai. Tor forman híyan asé de. Ziri fuainot zai, ítara gungi ede maincóre maitto iyot dua, héçe mori gile goi de, híyan forman asé de. Ar kessú nai. Buzi faijjó buli acá gorí né? Eçe galbazi no gorí giyai. Manúicor laif loi, fura Ruáingar laif loi, ere tuáñra, eçe ki? Giyan goijjó gai, beçuwa no kelaiyó gai. Buzi faijjó buli acá gorí né, bazi ól? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Honó uggwá maincé faile ekka like, yar mazé, channel or mazé tuli diyo live.